Con un alto sentido de identidad maulina, la educación comunal junto a autoridades y representantes de los distintos servicios públicos dieron el puntapié inicial a las actividades de aniversario de Constitución. Bueno, es un deber de todo maulino estar aquí para desear un feliz cumpleaños a nuestra ciudad en sus 223 años de vida. Ha sido un acto muy significativo, están presentes todos los colegios del sector municipal, saludando a nuestro alcalde y acompañándolo en esta tarea de hacer cada vez más grande nuestra ciudad. Dicha actividad, amenizada tradicionalmente por la banda instrumental y de guerra Amador Rebeco Vistoso del Liceo de Constitución, se llevó a efecto en el frontis de la ilustre municipalidad, donde la interpretación del cumpleaños feliz y el himno a Constitución coronaron la jornada. Es la banda tradicional y de hecho nos las piden de todas las instituciones. Por ejemplo, ahora viene el aniversario de investigaciones y también estamos trabajando para estar a la altura de lo que ellos nos están pidiendo. Y por supuesto estar en el desfile, en el gran desfile del 18 de junio para conmemorar a toda la ciudadanía. Un aniversario con un sentido especial, producto de las catástrofes ocurridas durante este año. No obstante a ello, el alcalde de la comuna hizo un llamado a unir esfuerzos y trabajar en conjunto para superar la problemática actual y volver a mirar el futuro con optimismo. El 18 de junio, que es el aniversario, cae día domingo y coincide con el Día del Padre, coincide con un partido de fútbol también que marca sin duda la pauta de ese día y hemos tomado la decisión de hacer todas nuestras actividades centrales el día 17 a partir de las 9:30 de la mañana. Vamos a estar con una misa para conmemorar este aniversario 223, recordar a los alcaldes también que pasaron por acá y que ya no están, que están en el cielo, como George Mujica, como Silvio del Río, como muchos otros alcaldes que dejaron historia en Constitución. Estandartes representativos de distintos establecimientos educacionales municipales, tanto urbanos como rurales, se hicieron presentes en dicho acto para expresar su respeto y cariño hacia esta ciudad que se encuentra próxima a cumplir 223 años de vida. Constitución.